Para seguir avanzando. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Aurelio. Aurelio. ¿Qué pecho?